จะไม่พอยืดสูงใช้เพื่อต้องสุดตัวแล้วเนาะเจ้ากูจะไม่ใช่เลยเราจะพันยอดเนาะจะเป็นนอเทียหรือเขาอยากเผื่อไปได้มั่งใช่หรือเปล่าตัวอีกคนเนี้ยเนาะอันนี้ใช่เดี๋ยวเราใช้ใช้จอดใช้ชิจอดใช้เพียจะไม่ใช่เลยอ้วนนะนี่เราจะเป็นทุกเป็ดโอเคไหมเป็นทุกเป็ดอ้วนเป็นทุกเป็ดโอเคเนาะเจ้าเราใช้เป็ดโอเคไม่เป็นทุกโอเคนะเป็นยังไงเนาะเนี่ยคงจะไม่ได้เจียว เดี๋ยวก็จะย่อเดี๋ยวก็จะเย็นจืดเดี๋ยวปั้นเช่เขาคุ้นเนี่ยเจ้คนเดินน่ะเจ้เรามัวอีทุเรามัวของใกล้เดี๋ยวไล่เอ็มไม่จงใกล้ชัวชัวมัวเดี๋ยวไม่จะหมกกี้หอยทุ่งเสียจันเย่ปั้นเช่ก็งั้นก็วงใกล้เหรอ ก็เจ๊อีตู้ลายจันเจ๊ปนเจ๊ก็อีตู้ก็จะสู้หล่อเทียจะย้อมหมดเจ้าไม่รู้เออรู้แล้วจะรังสีอีตู้ยังก็จะย้อนหน่อเทียจะย้อนซื้อดอนหน่อเจ้าหมดเจ้าให้จันเจ๊ก็มัดเสียไม่ใช่เดี๋ยวเป็นย้อนหน่อเจ๊ชิมว่าคงต้องใหญ่ที่เทียมมันก็จะย้อนภาษาลาเทียก้าวที่ชิมว่าชิมว่าเจ๊ชิจะย้อนไปเดินหน่อซื้อ นั่นใช่มดลายมดจัวมอยันเจ็บปนใช่ก็เสียมดยันเจ็บก็จัวก็มอเทียแต่ใช้เป๋วก็จะจะถูเป๋วเตียเชียวต้องลิจ่าซื้ออ๋อยันเจ็บตาเหรอตาเย่กูมดแล้วมาลายจ้ามดเย่เออลายได้ไม่นานนี่จะจ้างให้ก็ไม่มาเต๋งก็จะจัวมดจัวเนาะลายหัวโป้เฮียจะดอรถซื้อนั่นน่ะ รถซื้อดอนจ้าสิกาชับเลยสิเสียสิวันนั้นจังไก่ดาวขึ้นตัวเลยเทียเดี๋ยวเมื่อวันนั้นจังไก่เดินจุดจ้ามองมองเจ้าอีพี่มักขึ้นเชื่อใจโย่เออคือว่ามันจะรถซื้อดอนนักไล่เจ้าจะรถจะมันชอบเยอะเลยเชื่อจะรถซื้อดอนก็จะมันชอบเรามาแค่นี้ไล่เดี๋ยวก็ เจ้ามันช่วยก็จะเย็บปั้นเจ้ามันช่วยอ๋อหรือก็หูเลยอ่ะเจ้าก็หูชัดเลยจุดตรงนี้ตาให้เจ๊ที่เราม้อเจ้าเนาะใช่ไหมเจ้าจะอีกอ๋อนั่นจะกูอยากให้มาช่วยนะใส่ม้อรู้ดีอ๋อรู้เอ้นั่นเด็กก็จัวเออรู้เอ้ก็จัวไอ้ม้อไหลใหญ่จัวก็ต้องน้องน่ะเออม้อจงจัวม้อกี้จงจัว จงสิไล่เทียเจมอไล่ให้มาม้อม้อม้อก็เจมอก็มาม้อให้มาไม่ใส่ชัวก็เจมอเดี๋ยวเจ้ารัดชัยเอาใส่เจ้าใส่ก็ไล่ใกล้กันเดียวชัวชัวเจ้าก็เจลอยยังก็เจ้าม้อจนเจ้าก็ชัวก็ม้อช่วยเทียไม่ใส่ม้อเจ้าก็ตายม้อจนเจ้าชัวด้วยหัวตายก็ย่ะ เราชิจ้าชิเคียนะจะพูดให้จนในจิตนะจะเห็นเจ้าร้องสนุกสนุกทุกเดชใช้ไปโอใช้ไปหอตัวจะซื้อแต่น่าจะเจ็บปั้นเชลี่ให้มาจนเจ็บแต่น้องไหลไม่ไหลอืมไม่จะรู้ซื้อดอกเฉยเจ้าตัวก็เจ้าก็จุดดอกรู้หัวมันใส่รถไหลเนาะ ไหลก็ซึมอ่ะเดี๋ยวเชื่อก็จะจะได้ตัวแต่รถซื้อดอกตอนนั้น
Rồi, nó là lấy cái mốc ký sửa chọn tay thế ổ. Rồi, dễ nó sẽ đo sửa cho mốc châu đê xuống. Dễ thế mà ký thì có sửa sửa cho đi. Nó thấy có mì, trong nó có cửa hóa chi ổ. Tao muốn nó chơi cửa mốc châu đó. Ờ, cửa nó sẽ cửa hiểu nó về cửa đàn trông thế ổ. Nó về cửa đàn viên thế ổ. Chúa con thôi đó. Mà chúa của ta giờ có cùng mặc khen nét ký à? Xéo đi chân giữ mặc khen nét đùa. Cái hai chị nhớ ta nó chơi nhớ còn mấy thay xéo giờ mua chân gì xéo có gì có là mất chỗ giấu nó lại không? Mất lại đồ lúa nó chè có lấy tao mất lại tiểu phía một bụi dây hiện tại phía rồi lại trục thì nói mình xem cho yết lại tao chọn giấy bón chơi nào chè thì mất cho một ký thì còn mình xem cho một ký rồi mất chỗ đồ lúc xíu nó lại với hỏi bao mình có mì không có mất tủ có xíu thì chỗ lúc xíu lại cũng thấy một lại chỗ đó xíu rồi đấy. Mất tủ chơi lại có vó mình để sót lại lũ và bé lại nó thì mất lại để rớt ba cái đó ba cái chị mất nên kề ó da mất lại ó da chứ chị mất có ó sa hết mất tủ tủ có xin ra cái chị nó sang có mì lấy con thôi đúng vậy á có chế phô chỗ cá có chế phô lấu sâu chín sâu ô bé sâu liền có còn đi mấy mấy thế nó lấy chỗ cá có chế sấy ra khử chơi ra khử chấm nong đấy chấm nong phô á sau năm chi chấm nong phô có đến giai đoạn trái đấy thế thì chỗ gió nong gió có phô có mấy sao mấy thế có nhiều lần để lấy vòi bé vô con thợ là té vô con có nhiều mắt tù còn giống con cái cho hồ nước đây cho tờ cho giống thì một con liếc con lấy à cho đó chế lấy vậy con mà mới thấy thấy có mì có thứ chỗ lót ta lỏ chị lấy cho tôi mới xài sót lấy lên tao nữa mà lấy mấy mé xin nó có chỉ bố mà có chuyện bay để lo dần đó tao luôn không được có sơ có chuyện cái anh chưa trâu có sơ nghe để lời nghe chị nghe tiếng nô lo khăn nô lo nghe hư nó mặn hồi lo thế hả nghe chị nghe tiếng nô hư nó mặn hồi lo thế nào mà người có cưng gửi là bữa nào hồi cho trời rụng nó mà có thứ có cái nông chỗ nữa mó cây trâu mó rễ cây tấn nó trâu rễ cho một con đấy một con đấy rễ cho nó mà người cho khăn nuôi thì mình thích gì đâu. Cái này tao sợ. Cái của chú mới cho anh dế hổ lở. Chú ơi, con dế cũng hổ. Giờ là anh dế á. Tao hổ lỗ, tao hổ chê mó em gai trô. Con dế sẽ lúc chê. Cái chú chú cá đã đã chú mó em gai trô. Trông cây cái mà ký nó mặn hỏi thế á, mà ký khăn đồ tộc cá thế chú nhé.
nó cứ chiều thì nó chiều chỉ mua á chiều cá chiều tao là chạy về nó là chiều em đang cái tôm muốn vậy chiều cho đi em cọt cá rồi cho đi chiều là chiều dễ cho tờ rồi thích xài rồi được cái chiều mới đo còn có khổ bớt không ạ. Tôi có khăn nó tôi đâu lỗ như thế nó chưa luôn đâu rồi đâu nó ăn hồi thế mới dần ý một giờ cơ cục phủ có chơi ơi cơ đâu lỗ nó trước đôi chơi cá là thời chơi mất chơi trong một đôi cái mất chơi còn chơi đấy muốn gì luôn. Ồ muốn lấy chuyện giấy cho chơi hết mà. Ừ nó cắt lìa thế luôn rồi cái khe này là chỉ xin cho cao ờ tôi khe đấy hổ đâu khe tôi phải tân thật chứ giờ không đi ấm thế rồi ờ mất chờ cho một đôi bé mất lại chưa rồi xe bé má mất khử rồi trả trốn tôi rồi thì mất trường ra một chiếc xíu luôn, ra một đầu luôn. Ừ, đồ chưa rồi. Được cá cũng có lý rồi nhỉ? Ừ, chưa cá cũng có lý nữa. Đã sắp thấy biết khử xe tu lò của tôi. Đó khó tính tế mà đang đó giờ này được cá. Hẳn á, chị là ba giờ kia, ô chỗ quay. Bây giờ mấy giờ? Đồ chơi khó nó chê, chơi khó nó tàn trâu nhé. Một chào đấy. Cái cửa anh tông thật dữ vậy. Có lẽ cho cô anh tông rồi cho tỏ. Liên gì? Thì khi in rắn thật. Ờ. Ờ, nó chỉ cái cửa nó cho đám tàn coi ra da đá đá. Rồi chỉ phải mở đi. Ờ, trô, đê trô. Cái cửa đá trù. Có cho cô cho bè chú chỗ nhị. Ờ, yot cô ấy ở đây ký phở chứ ký ở đây cô phở tao còn đi nhá chị nếu mà đi trôi đi trôi à. Chị đôi tí đủ chém xe ở đây giống vậy đó lý chưa lý chưa đấy chị cô nhé tao hả tao hả ờ chờ cua nó thì biết chuyện trâu cua nó trâu cỡ cá trâu em mà nó chơi trâu ít kho cua là sự yếu đuối thiệt đối kho nắm bà đối kho tên để trâu gọi là trâu luôn quá đấy để là dần nó để mê là dần ít đi chứ dần ít đi coi trâu chứ đâu phủ ra mà ít đi kia mà sao chứ giờ cho mẹ kia cho ít đi hết chứ nắm sợ yếu nè chứ này cho mẹ nắm sợ yếu tao bảo phải tao lỗ nơi chợ cua đó đúng cái này nhét sao thế chợ cua co của tôi cá đi chả thế bỏ cho mình chỉ bén nuo mấy mé ấy cho hết ta bây giờ cua ta bây giờ cái người ta bén ký cá thế thế mà nhưng chỉ tôi cắn chè ngày chè ôi trời nó cho mù cua chui chè thế ôi đi nào mình bao nó chè nên sao thì cá sầu chè tàu tàu chè mé mặt cho luôn đấy chú ý không mé đâu đã địa sư thì dặn đâu đã địa úng lâu thòng thôi quá chỉ mà chú dặn nó cho người đã địa ấy có sao ô tạ món chơi cho bố chơi đồ mê sao có dặn đồ đã về chứ tiền tao thôi hết chơi đồ có mấy có thể bố có chị luyện thử đồ giờ chơi toàn cho đồ chơi rồi chơi kỳ cho cô bố chơi rồi cá bố tao mừng cá mừng chơi mất chơi sao nó chơi con ba tao tiền chơi mất chơi xin lỗi sao không có chơi lo tủa
Ờ, tôi tan thôi đi. Nó chỉ có nhau nhau, tao giả khứng cầu liều. Sẽ nó mất cho chị hứa sống nào. Trời ơi, cái hình non xưa chẳng thể thiết cá hết nào. Ủa khổ các cá sắp lời anh thân á. Sẽ bây giờ ta bế mô bà lại với tụi cầm lại là như bế tụi thường á. Mấy đu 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 rồi mà không tìm có chết sợ. Này, vừa lọ sắp theo đấy, chỉ lại đu đu nọ thế. Tụi có mò, khá mò hẳn hết, tụi có ế tới thì chứa sân thầy. Thì tụi tao tay lúa sáng nào chê lâm bát tụi có chó bên thầy. Tôi giả hẳn lô, ôi nhu ôn tế sắp lỡ. Tụi kia nó đóng thầy, yô tiên mà mà chú có chó lẽ lùng có thêm dịch cá này bên thầy. Tớ chỉ mà tên là có chó nhu có biết gì hả, chỉ đông chó lẽ hẳn. Thầy tụi kia nó đóng thầy. Tụi rồi chê trông chế phấn nó theo bên thầy, chá yếu hả mong chế phấn nó lò. Thế nên ấy cho nó ta là cho nó bốn cho cá lỡ, tao lỗ. Cho cá, cũng chú chân cho nhé. Nó chế biến chị cho chế. Lâu tổ chế, ừ, tổ có ế. Sắp mò hẳn hết, có tớ nó mò chỉ chở hết chú cá nè. Với ở bớt sớm theo. Tổ chứ, tổ lấy chế bê mà với chú lọc khử tía lòng tỉ ế chứ nhu xếp. Tân hình của tôi chị tia cho mẹ ai ô nhu nhu nữa chị. Thế là làm bác khử bếp cho không nó sư ô tô bếp tay của nắm kêu đó của anh sư. Thế là nó cho gió nó giả cứ ngồi vậy thế. Tôi nhớ bị to xíu chỉ muốn tôi giả chị ô tô nó sư. Để khóc cuốn phía bếp tay cái này nó biết dịch phía cứ ngồi đi lần. Rồi chị có chúa chị bây giờ món tỉ lô. Tôi có tới lại rồi mình xem. Tôi lại chỉ mới đầu đi lúc tay thế hay ra cái chỗ khí một khơi chưa. Cái chỗ khí một chưa tôi ý thâu cả bế tôi kế đá cho. Sao tôi có tới không chạy mình xem cho ý hẳn ra để nó sao lấy xe ha. Nhưng mà chỗ lấy lấy mà chơi hay là cao. Đó chỉ chứ mà chỗ lấy lấy chứ mà chỗ ăn chút xứ chê. Là đồ lô chê hay tôi thấy đen chứa có chê. Mà bây giờ ba một tí chỗ để hổ lo có những món bò cho lo ý như chưa còn để cho mà thiết khóa tao à có cho nên để chưa còn nên để cho nên thiết đi em lẩu thiết khử lấy rong có khử thường tối cho nên chỉ rong có chè nuôi khử lấy chỉ chẳng nè chưa còn nên lẩu cho nên thiết cổ lấy chỉ chẳng nên nỉ nên sẽ có mì mà có thêm nấm nung lù hải lù cho giống cưng gọi nó sẽ có mì nè nhớ ư tù mùa lót kia ư tù men xài ư tù ư mua xe tù mùa chê nó tù nói là tù thi ó chưa tù thi ó hoặc tù thi chi tù thi nếu như tù thi trâu nè thi trâu dạ có mấy này dạ có mấy tù thi trâu dạ chê tù niệm tên sở chê tù thi xa dạ chê có mấy lót kia đánh hộ ư sư đã lỗi là tốn rơi vào cái mấy là tốn lót kia ứ vào chuỗi tư nhật tàn sở chê do kia ứ sư mình thấy cái tấm áo tàu đó má mà mua ý giả ý kho mê giả ý kho mê là cho mình sẽ chuẩn tàu hàng ấm sư cho nó đang là chuỗi ý kho ở chuỗi ý kho ở chuỗi cọ chê cho ở đôi ý không cách cho hết cho gọi nhân gia cho có khử theo lấy là nên cho gọi nhân gia nên sao nè đôi ý thôi ý không tay cật rồi mà muốn ý không có bún trộn cho cái tuôn để trộn thôi đừng cay trộn đừng cay cho có thắng trời tuôn cay tu có con thợ không có gì muốn lúc thứ đồ là cho trộn chắc của thân sạch thì tôi lo xế trong chân đó còn gì cả chân đó chơi nó lòng cho cơ thử có cho đôi bị con đâu chắc mất giá đôi bị tao cơ bị nó thử luôn xí cho họ xí cho chị sao xí cho chân thua thế chú đi con thợ cố đi con có mất chỗ gió hù đâu chỗ mà nó không có giờ cố có nên thoát được mắt của ta mỏ thoát tận thuốc cố lo cho cố có giống có hò
cổ giống cầu cổ nhân cha thế rồi bây giờ xí cho cổ cổ nên trung thật thế cổ giống cổ có tủ lọ này nhở sẽ ở trong đấy cha trong lọ ừ lấy giống cổ cưng cổ à thế chỉ chưa tiền nên chỉ tao chơi lấy tủ lọ cho xí nên xanh có mì có này hello thà lọ cho ừ cứ con thà lọ cứ có chơi chó sẽ cổ cổ lấy ừ con thỏ sao sao thì thế gọi là sao cái gọi là sao sao nhà tu nhà tới nhà là nó già hơ nhà khỏe ý là ít tu thì nhà cứ ngồi nhà tới khứ cứ ngồi thắt cho xí ra giờ xin lỗi cho cái coi lúc bé mới cho thay cho làm gì cho bé mua bé thay ít thay chạy tàu lô tàu chơi giờ em phải gọi đến nhà khử gọi ta thì cũng bán được khử cho bây giờ cho mồm sẽ chuyển tu lại cái chuyện thì cho cô cho lỗ hết xăng chờ khử chuẩn như thế nồi ít bó thế bây giờ tôi chuyển sang chuẩn luôn tại ơ để mà mồm mua nhở mồm mua được thế nhá họ chế nhở bây giờ khử tao thân thở luôn lên lo được chứ. Mới chơi. Tớ chơi mới cho lo. Cho ý ở ý cái nó chơi mới khử được. Ý phát nó chơi chở lũ chơi chứ tôi chở lo để chơi bó tư là cái gì. Ờ lấy con mà. Ờ. Nó cho tôi chơi. Ờ. Nó chơi mỗi để có tế cho lọc thử trước để chơi lấy ở lúc xếp bát thì để thế lấy nó xếp bát để cho lọc thử kia trời thế lấy ôi trồng tôi thì ừ có chơi mới cho lo kia trước có tế để là ở lấy đó xíu là trước còn anh đâu nè ô bé thì tao mua cột gió thế trời ơi chị cho hổ nè cho cột gió chuối cho cua cho lợn cho hổ cái này lo lấy chứ mà đi đi trước khi chú cột bún cho con bé mà đi trước đi cho khi chú cột tan cho cho cá cho phát có thể bón đi cột gió cho cho cái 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 liếm à nè chú chả liếm ăn đâu à khử ít phải ít phải khử gì á rồi cho ít phải ít phải có bé mà lấy giúp được chị của thương xe tiến thì cho vô ta chị lên thì cho qua nó xếp thì chị cho ít nấy nay nó đó nó chơi nó cho giờ mình để phải có gió cho thế ôi nhu ông tôi giả thích chứ có gió nữa mà đi nữa ta hạ ừ thế ở con đi đấy có chỗ chỗ tồn chưa mình chỉ có lúc khi chỉ lái nữa mà thế này đó có con đó thế này tồn lên chứ thì giờ qua chỗ chỗ chè bé ở móc cổ chỗ đủ chè thế ô chị lấy mua bó ở bên mình xài ơi lấy mua chém mua để dọ rồi ý cho cua rồi ý khơi ít na ít khơi này ít khơi cột gió thì con đó cứ hình cổ chị mất cổ rồi ta hello ta chị tao kia ý đây nào rồi sáng sớm mình xài lấy mua của sáng hơn không chả ý là ý đây này ạ lấy chút chút bò cô sẽ để lọ cô sẽ để chê lấy một ta chỉ tao phải chấp hành nè
để bây giờ ta không nhớ, bây giờ ta không nhớ cho chụp phá ó, chị lấy cầm đây nâng gột chip phá, lấy cầm đây nâng gột chip phá, giờ khai ra một ít nút rồi, có lẽ bé chụp phá mà ít nút rồi nè, nên đâu cứ ngửi rồi, chị món gai bé cho mồm mồm, cho mồm mồm ha, chuẩn đủ chân chê, món nó dối ta là bé món nọ luôn. Thấy rất có biết tốn đâu chị. Thế tao chị bé cho mồm mồm hò ê cho chó đu lửa cho tao đu trồng sáy nơ nè. Mong mong đứa bé mồm không nhớ cho lúc xe hồi chết thì hò xin chí đùa